Iya dong. Iya dong. Yom, yom. Oh iya bebe. Oh iya tridentech. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru jumpa kembali bersama saya Kapten Supriyatin Samak. Kali ini kita ngetrip bersama Andalan Surabaya, ketepatan pada hari Jumat tanggal 17 September ya. Mudah-mudahan ngetrip kali ini berjalan dengan lancar, omset dan juga banyak hasilnya ya, melebihi keinginannya anggota ya. Kali ini masih dalam perjalanan menuju spot kurang lebih dari 3 kilo ya. Matahari sudah mulai melewati dari terbitnya matahari guys ya. Indahnya pemandangan di tengah laut. Tonton terus channelnya CFC. Jangan lupa subscribe, like, komen biar tidak ketinggalan video-video berikutnya yang lebih seru-seru lagi guys. CFC Jos. Kurang gigi kurang Titanus. Gigi. Yopo tarikan. Apa? Apa, Pak? GT, baby GT, baby ya kadang-kadang. Iya dong. Iya dong. Yom, yom. Oh iya bebe. Oh iya tridentech. Benang kecil, mata kail kecil. Kalau kurang besar jangan. Ayo. Hei. Kakak rek. Kakak.
gimana tarikannya tuh? Mantap, mantap. Guys, Wow, bawah. Wow, akan. mandas. Nomor strike. Ya. Isi. Lihat. Sama nggak pernah ngasih tahu spot sini. Kita semua yang memancing spot sini. Guys, kasih anginnya. Dari. Yang baru itu. Yang baru tadi. Rahasia. Rahasia. Oh. Guys. Tridentech. Tridentech guys. Rumpon tariannya guys. Mantap. Ya. Mantap ya. Awas guys ya. Hati-hati, kayaknya dul itu rawan mocel guys ya. Tuh ikannya guys. Angkat teri. Angkat teri. Foto bapak ini ngarai wong